أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. صدق الله العظيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مبارك إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شق يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب عليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم ذكرى وقد جاءهم رسول مبين. صدق الله العظيم. Dina gay yàlla def leen kilifa def leen mag seen waajur itam yàlla defal leen tam ñu bëgg islam di support islam ak ñu fi nekk yëpp wato ñu ngi ñaan léegi kii muy Cheikh Ibrahima Diédhiou te jarul ñu wax leen kan mooy Cheikh Ibrahima Diédhiou bu ko si ñëpp ñoo xam nañ ko ama njar nga faale jumal Ibrahima Diédhiou wala c'est mon fono moɗo mi yalon ko ala balloɓe pour ɗinolo ala katoɓe oɗon dino latañato oɗon ala katoɓe oɗon ɓe duwala e fana alama alaya mantade wato wat aya so loñama yalon aɓe bambandi aya kanka aɓe dawoɗa fana inchallah alayama koy
oto manjarna diyamo siyandi oto sinana dum topito kono diyamo kono inshallah oto almala en deso kayrola alma ma papu na faso to inshallah se fatata أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbaɗigol mbalɓe kontonna islam kontondiro alimin moymin keta assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kontondirola nga ala dani mbe wati barakarin kono lungo kono min keta arjuma lungoti a felatiloɓe na boyla alama e boy ntolɓeɓe kayrole kono kayro mi yalon ko ala min mantaɓe min ke ñil lungola kata o lungo e bandala mi yalon ko lungo min ɓe ñato nak alama ala en ɓeni bo alala inchallah femfe beje mi mo korole te alamala en jampandi o korola akana ke motimi yalla ko me benna a koro be janjana damete alama o koro fana kana soto mpelem benta janne ben wala mi yalon ko alale ma ko yalla kat ni man taranu jante no metalla do la do to mi yalon ka sikeno ala sokoleti bar alale alala balafa wala jitantol be kan wala tanantol be tarta ni nemo kono alama o nemo ñi jiidi mbe hakke dani la nak katu bi lungo kabirin somma na fonyi nyowato mantara siring programme mo lo mi yalon ko alale ya sambanan adunta nyim programme kono wala tinna ada badingo ateka plan le bare pour ayeke mantabe ngote ala da malika oke ni wonten ni lunga metale ka muta bar ko am me fotala ni nyowata la nak manna ilawma bare harna kata minute lulu ka ñoojeten o damma kañantele ka to ko kontano lem bentanin din wala mambe jam pour sokola ko musol sina ye pengoñim programme teng ñindulato nak amantereng mun kamma nema kunku toñala a dati folo jang aba jonki folo muhadaratul buka kenunja ni makunkula wati folo be dunja wata mena kanune ja wata mena 83 84 85 kata otumo ni makunku muhadara buka soto jang barnak ala yake alfal min be jami'al ka alfa kendol yaaje ko fon nganda dinol nyim fanan kulur nyala mi yalon ko fanan to la jam fanan si ceñ o ceñ sole nata ni makunku dino men be jang nim ka mantra lato sere kunda fanan isa fa ko dal yedda na tambole ke bare ngaje ko dal so be amen be jang ani fonni ken men be jang ila dina muto nyin kata fo alfal ani ila musol asembo warta bakel wala tan nyabo talati alama wo konya kana kuntu ay jidi ay ke fenti mi yalon ko be nyo ketala la fo jandi ala bi nyin banko nyin ketala lo menna kat wala mi sobiati daji ka fula be je mi yalon ko na mari wo soto ani wo kafale wolem kuluro anin dino ni mo fem fula mi yalon ka buka koto e ka koto nyama kala fa wala nyama alama waye jidi ni atara nun ko musol ko e lafta kalo musola lodula dino kono mawqif al mara fil islam nsa fale ko muso ate mumuroleti lanse tolem ya dawo da mutanak e lafta kala nyama sake wo nyama ilafta dia fenke ay dadaro ke nak ana benna mayari mbakele inafta tinyaro fana benna mayari mbakele wala na muso tambita dawoda anala ngani ole kata ninje tambita tambe nyami yalo ka betata saje ko odula nyin kan nun kula ka beta bakele hana sar environment yalo ka mambete ya banni muso kata je ka beta yale alafta min o kasotole natara lam yalo ko je katitale ni muso man la fi ay kati je buka katino wala tana musole ko mayata fengo beti ntol be nga kalamta ko nabi layno anabe ngolem boramna tana dingo mi soto man na keno mo kendoti ala muso
no anabe walem ay dingo soto min keta kafiroleti mune yatna o dingo keta kafiroti alata kola sawu bota musole kan wala tna ala ay misalo ko sala fir'auna mote keri mi yalo ka solde dunya kono ka foko dal fir'auna lafta ka ken tomati warang mba tolala aman soto e karanta e man karang muslima banke muslimati ineta moy la fir'auna kabirata fata mole be jemi yalo ko adi ngo tola fir'auna la dunya kono aman soto aman kati bar kabira musa soto mi yalo ko wakati tele wo muso min kata Musa alayhi salam finta wala kono kato akuluta muso le kono o be bajala ko muso na kata dunia bele kakati na man kata bele katinya ni muso nyunul isaje ko alay misalo ko si musunani qur'an kono suratu tahrim kono ako daraba allah mathalan lil ladina amanu marata fir'auna wa daraba allah mathalan lil ladina kafaru marata nuh wa marata lut كانتا تحت عبدين صالحين من عبادنا فخانتاهما ako alay misalo le sambana kay tandi mo la mi yalu ke kata kafiro leti kake kafiroti nak wo adaba di wala niyo leti ala anala fen ko le anala harje wala eni moro si taranyo kamba ni ataro kala mem manta be pure ke muslimoti nak ibuka katiti no anilut ifulo muna be waleti ye musol min soto ibe kafiri ila musfulol be kafiri no hula di muso ala muso famo aya di ngok tilindi min na wala mi ko ala sokole ti fa di woni natna tone no hula fen ko wa moko afata jele ala kafiri akama lut anabe wolem al kamin fo lut kankel min ka fo gorgi gen adatta wala ko lut ala ya jarabe wala kamma ala mol e ka musol tije kenin kel wala ka foto barnak alnat na lut famo jarabi muslim yalo ka mankati ni lutawol nata jeta lutiya anen kewol ka kambenne comme ni lutawol nata teya nin tilbulolam na leje ngat dimba mala si sebe santo al salon ko lutawol beje alna aye ma bole ni sutolom nak na le dimbaje to la ko da ko al salon ko non tawal le beje akanyim fero le commandé fo wol kanale lut sit batawol kunna nyawnya nyama nak bari saje ko dal jarabolem ala musolati nyakam nimbi molbe min jela ni atara ko anabe wala di wala tinyate ba fala kan da fama moro le tide fala moria anindi wala tinya mankilia ning moro la musolem iba fala kan da yaji nyama ke mam moro le tide ke wala moria anin anala almameya ani musolati nyama nyo soto fembe wala tna ala ko ay misalo le samana pour mbesin karawolto baraka bira botani wo misali furo la mi yalon ko anabi on furo le musol soto mi yalon ko man kati asawta wala nyam fana kay tandi fana musdol la mi yalon ko ni ndol mankile ako wa daraba allah mathal ladina amanu min yalon ko ketal limani amoti ni la limani ala bambango nying abe kafiri korla korona ko matna na ay ke kafiroti bari nyindo mi yalo kala limani mankati abe muslime kunda nyawnyama ala islam kunda nyin wo korda ko no matna sonno mo nyefana e ke wala tna lut anino ila musol e be korda mi kono dina korda lem bari kafira mi yalo ko ay sembo tata la sonno mo kono nak wo ma ceñino atuta wala nyama bayna ma fir'auna mi yalo ko sanji kemenani ay wala balu anani ma fa ko kandimile ay korda mi soto o korda nyimbe be farin kalabante anin kawye yala anin ala sokola nak ala muso keta muso kende balati ala manna so dingola wala tna kabriya Musa tombo mba kono firana kono asike no nyine kana yetama sero mindi na ko min nyantana ni man se atinya la be kala nyi batu nga fa ala muso kay ko hanede abula nga mutandinti kadinten tolbul asa yam fana kabra ko asa yam fana arna takhiza walada ako musa ko bari yam fawki amma ana fala ando ay wala katade ako batu ngani mutanga kulu tumando bata sama sinnafa ako hana foka site nafa nte dateje akata wala nyama adateje fanande Musa ay firan la muso damale nafa baraketa firan la ka ay fenkole koroleti
den ibaje la ko limani aw mu limani daronati mo si tara dawo da ni atara ko ala ya manta ben wala na ko yahdi man yasha ni ala la hidayah dun ta mo la sondo mo ko no fembo ka filindino den ibaje la ko atarta wala nyama atinyata firamna tinyata man sai atinyata le bari munatna Musa katita katuko abe muso mi munu wala nan koy ko muso ate mu jorangoleti ni ya dada kendeke aka dada la ka dada roleke وقال ومريم ابنة إمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين إساجكو مريم إمران دين ولم مسكن دبا أفنان بلورين كألا داني تماندو أي دين كندو سوتمي يالو كاسا tawota pour que dingoti mi alon kasi jami on dada situje pour que ala batoke ala natana jarabi aya so di musola wotumo kabra di muso nyi soto ako rabbi inni wadatuha unsa wallahu a'lam bima wadatu walaysa dhakaru kal unsa ako ala de nanna to wolem nyiti ko ay kenun din keleti mi alon kas tarak ila bumoto ka bumoto poto bara fela keta di musoti de andi tele ya longa moni wulu anu ngalon ko ke oni muso man kanyang musole ko walaysa dhakaru kal unsa nin tol ko bi 50-50 ngati nyaro leke walaysa dhakaru kal unsa mun kamma akonte bela filnu ndiwo nying ni nga sodo num akana jam fa misro kono bar sa nyi min keta musod ni ado nata te dunno la je wala na ka ko walaysa dhakaru kal unsa bar wonya wonya nyama ala nat na mone kena wole keta isa ba malati doa jabole wala na koy ko muso atele musoti na betata nata pour ka lon ko muso amo dadar laleti na parata kada daroke ntol be ngalon ko ningi tan tol nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabir ala yakinan ala kuluro nga jamfa wala kat ko nimbe tala wala nakisaje ko nak tilo fela boyta ala yakina wato minna tarik safelal ye jenunne bari bajala ko kila sallallahu alaihi wasallam kabrin ala ya tekina ni lafta ka fonu jumale mo folot mi alon ka tongondita wala ala mo soti kila kabran ay wahyo ta jibril bulu kabira nata janda ka ko mandi mo la ka foko alina mo folo mi al ko le folo dun tadino ko nak ala mo sole kat kabira ko khadija zamiluni kabrin khadija ya fenke akay ko wallahi la yukhzika allah ako ala te malondila o mo limani akumoleti ko ala le be kermi al ko ta te malol mun kama akay ko katu ko ite ka badiya te mo dadale wo ko la fane kalun tangol buñale ando fane ne mamu malundi bar sayi ni minnate kay kam e kasila men ngata warakaya tumando bato ate mo fen ko let mbi alon ko yahudolem andu isaje ko ayalo ne mo ne kake kabita to ya kay ko jikitele ko de min ka jinu musa ya wala jita kan bare ngani na tanu tanni ala yen tu fo ngam mabe lumbe al ko ila mol be bayla janne o kuma la moy kende kila kay ka aw mukhriyahum fon na mol bente bayla le ba akay ko wallahi ni atarakum kamin jibe wolem mo ne de mawo sambana na la mol e kamme ima bay woto kawandi la min ka kawando e buka foko dala la kuma kango mambete ya mol buka kajafi abuka tonya fo de kila le fesatan tol beti ala molu ya kanu le janda ala ba fala ko mo kila re amoleti ala mol la tala jandi ba fala ko mo kila re amoleti ala mol ya kanu le jandi ba fala ko mo kila re amol barka bira kay ko ala damma batu e kay ko ni manyin ko mo tuje muntumale mi wuluta muntumale ya bay wala kamma ni tanata bile ete ka kawando min ke mol ka fo ko manyo soto e la ko ando jibe ko tonke fo mol ye soto jami an ka fo ko dalira ko mo bukadiani tatu kala la ko mole wote mboto na khadija songo sontala to ngonditale woto wole mo folot mi yalon kay dino nyim bambane ka to wole kila bambu nyine atna lumme kam foka amal huzun mo fulale fata o samala mi yalon ko day ka kila ma ko no bakele do muslimo do make muslimoti khadija ay kila ma ko bake ala na fulola anala jato wo fata o samala abu talib
amandu dino kono bar kila fandin wala yakulu wo fanan ka banta milani kafirol tema wo fata wo fanan sawala wala ne ka faka ma huzu sunu sawale khadija nyin anata dino to foto kendeke ay dino makoy woto ni atara nun ko bi aliaje ko muso ay dawo da mutajebu kayon fa hanin president lo ta campagne ni musol ba ko manak aka winle woto dino fa ni musol ba ko ma abetala nyatole kabrin kila botana madina akana makka sama nata pour fen ka umrake makan kol kay ko te dunna ako say bole ko momo e femme si fekana yakanate ila hadiyo kanate ngasey barate mata kanate folo say be hani kilima wuli pour kana ka fako dala ba kanate la kila kam fata kabrin kila kam fata ala muso dunta kan ala muso adunta kan wala tna muso na la hakilo yurwata akake kiola remote leti aka makoy bakele wo muso le muso timi yalon ko aka kema nya jibele aya kema la manya korosi akema la kamfada e wolom wo kola aya makoy kumola mi yalon ko sama ba na fala ta torala amanke muso mi kalon aka kema la poso da ma jibele kat ni fente je lungo men nak kuya natale muso mi yalon aka poso da male jiwa aka wala kanta nin poso ki data lungo men ko ya kanale bar muso mi yalon ka ke mala balo jibe ana jaato ana la sondomo wala ka ke wala fen ko tereti o musalama nata ayaje ko kila kam fatale aka ko man ne kam fata aka ko man nata kam fala nganna saybol yamani ko mi nay make amuta saybol jibe ay saybol la nyaada koros nyama manke multi mi yalon kay balantale aka ko hanin telafta minna ite finti yela fe nyin kanate yela be ngo kanate kila fana ma soso nginem to la problème oti ke o ka kaaje ko atela nyanta la muso ya mara ba muso ma nyanata ya marla hikma ka fili nyi dulalto muso mi fo kila ma je konte mo kila ra moleti amaje ko jibril ka jinte kan bara muso la ko mo nyinta a wilta amalo monem hikmati min beje atata ala bayango fanan kanate kabe ala bayango kanate aje ko sabol be moma ka borle akata ka ta fenke kanate amurta ko kila ko yaje mun atna ila mol me la bayango kanate ko hani akoy tul ya mira ko ala e wahyo di la ko ite be dunna makale wala atna tul ke batu ibe la bayango kanate la dame fanan be ta kanate la wolto wotumo kila lon ko yara fanyunde mante soso bare itul fan la hamo mbenta kanate dame itul fan sita kanate je muso la korosolo fodi wotumo saybe ke balle e bebeje nyine muso timi alon ko akuma tabake kila sallallahu alaihi wasallam bil munasaba ay muso min futu adindima wala ma Aisha dama muso to malbe anene futu ta kilayata salama be wala nyama futu ta kilayata baraketa minna manta be mbalem e be mu hakil dunkeleti ya ma koy bake ñinat na nim muso lota ka fako dal alafta ka kema ma koy alafta ka dingo ma koy akatale ay ñabo bake kabri musol ko e laftale pour kana ka conférence ke kam wala hakilo bolandi ka je ko dal karamo ñata sar la jande de mi yalla koy dingol ñanta qur'ano tankala damento e mol ka foko kam woto atonne makon kol manta bem bale bulu musu jamale be jami alon ko ni be nyin tembe si falla e ka dongole organize ando dongo nyin ala dépense e ka wala sunya ye dépense min dala ka dole kuntuje akala ne pour o tegola pour ka dongo organize ke dingo tinya ni la dépense barala musol islata alala e ko e lafta ke dingol katindi o mumanta be mbaleti ñinen dinkalal timi alon ko ni e korda soto je kana sen ka wafi kat ko yesinyo kendo soto wala kumayata bake ka fen soto mi alon ko dal sinyo kendo teje mol mi alon ko sita e ñi hakilo soto ka foko lafta ka karamo soto pour ndingo le sama wol katitale mbena kisale sama na mi alon ka be kana ko ni muso pareta ka je ko alafta pour ndingo e karang aka karane
ni te koy dingo ye karang ila muso ada mantare la muso ila dingo la karang to nak dingo ni la karang ni alondo soto ni be ko le ala bakele kat mon kamma min nyanta kake atele nyanta ke ma ko ela pour que dingo kulu wo ma wo soto no atema chan soto no pour ka oke kabrate man chan soto pour ka oke nak ite tatil ni no la kat ko ite ka fintile ni te ka finti kata nak isaje ko dal ita soto no le lafta min ita soto no la ni nata bi Imam Malik rahimahullah Imam Malik ibn Anas yaje kuluro dino kona kadasale ntolla jang ndale kasiya nkamolle cikandi fo aka futa tembe to mi alaka manya na futa lajele minya ta futa laje mol kanyina wala jang ni ko Malik mol kamillon kataba ke kawo Malik alaji Malik si jang no mol kulole nyama to nyala lon naba ala nyasila naba kat mun kama nkamin je safero to ay kamin fo ka tele a safe molo mi alon kaya kata dino le kono bake bare e kamin fo ko Malik ibn Anas wole madhab malikiyan to be min kono fikala karola nak wala ya safe asata tanyadile aketa nyadile ala wulula fulol wala lota kaje ko nyanta nyim parendi lale bare abba mala lodu la wala siyata fama tati Malik yaje nindi ngo wuluta dingo sotota setani kala fika pousse pour akana betea Malik adindi ma aka donkilla le noma finol ayaje ko wolbe lola dawda ni be donkilo le ka kodo sotole ako fonte fana ke donkilla la tede pour se kodo fana soto katabake a hakle wala di ni wol kata ka wala noma aba ma yaje nak ni nga nyin tuje sama be tinyala le lafta moli yalla moy kende kay salon ko kuluro kana nyaadile idi moy ka topoto nyaadle foy saje ko dal ata fon kaje kon tambita nyin ku kare la kabira ba ma yaje ko dingo kamil loma manke ata nyolti iba tinyala ay mun kal ay mankutu jawla mi yalla ko dal Malik fama fo saje ko oto manya na wakela akay ko Malik donc la min ka donc lo la pour mol siko do la nyanta kala moti mi yalla ko mol ngo nyi nyaatale ita ñu mulu njaw yata bakele akay ko mulu njaw yata bakele imale be sola la ko do la be mu nyaare nyama e ko ngobe warare ne ma nyinya akoy te horomo sotno la ñu do lato ni la to ka horomo soto fere ke eta yakaranal no ma ibe buña sot la jele folo aya jamfande ñim fero la añil tuje barsa ba fan kuma andi la nyaadi le ko kaaje ko de nte nyanta tala ñu lalto ayaje ko dondi ko Malik nyanta min dunna dondi ko le ba pousse la aje ko dal nte manyana tala ten dondi ko le batna mo jama fanay borala abama dondi ko min ka kuruntu ndongo ya dondi ko awe be bondi Malik bala ni Malik pareta abama ka dondi ko le dulam di yalla mi yalla ko lon na dondi ko lew o ko la janda ka ki kata karandulato aka commandile ay na fodungala aya naw kafunyo ma jumale bajala mo yalla ko nawo bala yamira ko ay nate betala tay sabola ata kere akaje ko nyinda tambitan tolla ita commandila command nyala fon yatra ko commandero mi yalla ko dal akuma yata anno fanan fenno mi yalla ko dal bu nyale beje Malik akafnyol mi yalla ko wala nyanta ka saba itol beta kunta yalla nak wol mortala le kato yaje ko dal ya parandi jame madal a manke teriti ko tonke teri yakunte tol tem dondi ko yaje folo dondi kol katinya min dole dindi wol katinya min dole ila setifano ni sungutole abama e changalo sanga e wato menna dondi kay rumo bejele abe do yari wato men e changalo dungale ka fani abe dindi ngolem toñala de abe dindi yarinde
bara kadali wotole seytani fana kaje o temboto e tata fana denkeñi e yowtalo ñindi ala akawole dum problème ole malik ba may dondi ko min suwandi pour malik simin dum akata dondi ko dum yalla ko alpha dondi ko lem aya alpha yande watmi malik be doyari wala na malik e qur'an o tan ka juna wo kola akaye ko ila sidula be ibatu la jele si rabia la sidula be si la wolto malik ya je ka nyanta si la jele bar mi yatina malik fanan ay je mutakende ke afama kabira je ko malik da hakilo diata baray tulumo le siyata ay malik do ma komandina ay sindi ay fulo nyinin ka masala la kabira nyinin ka masala malik malom adoma ya jabi fama ya malundi baka ka jibe tulumo le yatina nyi yalo ni ne dam e ma fenno nyi ne dal londola nyi kuma kam dunta malik la bak o temboto malik ya je ko yara fan to nyato nyante me fe yala de do ma fela endande dondi ko fele ala fen ko nyi change afama competition ke so kono wo fanan malik boyta woto ayaje ko ton te nyanta fen kala nale woto wulula fulol dentale ko ndingo nyanta karanale andu fanan de nyami yalla ko hakilo lem anin sondomo anin nganiyo wol be sonta wallale katumun kamantol bi alfa jama be ker mi yalla ko mi yatna e dingo ki karan lato katu ko e ke distop so kono nganiyo te jede dindigo min katna e londo soto nganiyo lem ala wula fulo foye dengani ya kilimola ye ki karamala ala wulula fulo identale ko idingo nyanta karanale kabiri malik ye hoje malik natna abdurrahman bin khurmus fananje ay lonna dolje ayaje ko aka wala bodamen to hadiso kono aka jele ko nate ka dunje pour que hadiso ta mol ka dum baake ka dum ila fenkoto moro ya aka distofle kat malik sa je ko felte nun a lafta pour que o dulani suki mone keta akona kana akaramoya akala dondi ko fenka ay tamare keja ya mutanante mol kanaje nata nafutata akaramo la korda kono dinigol membeje aka tamare bonde aka di wala ka fe ko ni monata ni lon tago nata na ay moro nyininka ala fay ko moro de abi bi sirine wol dinigol liye malik je nak e ka parale pour malik e ka re e ka lene ko be tamare so dal chance di ala bak hadi fo lundo akaramo ya je ko de nyin dinnigo de tonya saya min tambula siya batel lurnalem lundo anata ayatara karamo be jele bindano kay ko dala be bisirinde akarmo ya nyen kam na jumale be ja ko dindi dolem na kuma warta bakale na akay ko nyin kuma de nyenem lonna balati mi me kala jallo nati kat ko sa akarmo yalla ne ko nyinda min ba bulu bi asiyata malik abale atentendi ten fakata karanati wo malik nyin imam malik ay karamo ke min tole ngine yatinna kumolom mi yatinna mientol jamfandi bi londola man pare ka londo soto ma londo jibe ndol ka jibe londo soto na min tole kaje ko do lakale barako be barakate do lalto de barako ba mari le bulu ay londo soto nyaadi le nin tol be sirinya ka fa ko karanta to barako le be madrasa barakate je madrasa barako le be karanta barakate je wala yalla ko lasil kala mankati akuma wo nyanta bola molla sonno mako nga fay amankati kuma kende teng malik nyin karantal ben kamin fota abuka lo samba nan kasi kalo mala madina wo wulole ber konko da malen wulole abelo nyin lana damento kono wara ay motara la korda kono ya karandi kalo nyin nan ka karanje jannem tolle nga wollo jang kana wale commande katambi kulolete nte wuluta karantale to nga wale karam ke bake nte dunta madrasa sanji saba nga karandiro dati woto baaje la ko ngamin ka karanta to mo ke madrasa to woto ngalo ne munen barakoti amari e londo soto ay kati fere kana ke ya samanin daji kola woda male ko mayate bare karanta to
ani madrasa to a be ke kuluro ti doro kuluro doro na mari kuluta ka barako sodole nin tol belori ka fo 40 ani madrasa kila la 40 le kila sallallahu alaihi wasallam ni jibril kana kan akalole samana ay mala jibril akarandi jeba abu kake kila la saibol e kalo mala kila ina ay loy kunto kila fama me sapeta abu ka karanno jibril ka karandi ten ayano ayata talibo saibol la 40 mo si wo fono de abe min tole ya mala bi ay say mil karandi ya mala min tole ya lo mala min to ñimbe mu kumalati mi ko la siltala nga jam fa wala amankati imam malik karanta fo jandi ba fulay koy faransi misro fenko katu kila la jabe ko ne ka karandiro keje hani fo bi sirangol be jemel ko ka mol karande men dindi jamal be jemel ko qur'ano tanka hani fo bi ni tata ñen ñoo wato la e ka taraje ko halaqato lem dawoda ni fansum mole mi yalla ko ke tanka ni qur'an wala e ba kanne fo ni saf salo ke tay janjang yesey sama emuruna ni nata kebala ma fangola dolbe je melo ke be fuka bundal to dolbe je tafsir karola dolbe je be hadith le karan kan kila la jame mota an fobi lote jede e ka karam ka jede ndol kana jam kanyo ka jafi ni ko majliso arabu kangole ma moyde bar majliso man ka karando lati de arabu kangoto ni ko majliso wala sidula majliso sidula la arabu kangote amanka karando lati ni ko madrasa karandulale ni ko madrasa wala karandulade ba ni ko majliso sidulale fo ya fatam fan sidula nyaadi lem wotuma la asike no dal imma karan sidulale ba waran kacha sidulale ba waran be sidulale bar majliso damada mo sidulale ta man ka karandade arab kan wala mamoy bar madrasa yo ko dawada nak arab kan to karandulale woto karanta mo madrasa leti 40 madrasa le amanke majliso de majliso mo sid laleti ba ni ko 40 to arabu kangoto madrasa le mote ker mi sa fanyo ko madrasa 40 manke madrasa te asa fonye arabu kangoto aka ko maniya majliso manke 40 te amanke 40 say nin tol natan kanyo kajafal nak mo jam fandi tonyala kila ay sabe jamala kafu kalaso kono ay karandi sabon jita karam bu jamala certificate jamala be bulu ata kering ñin kuma fulol be la siltala amari kata fay londo so doro da malem barem kale ko londo bu ka sotono ba koma abama ni wo sonta dingo e karan hana fama manson dingo ka karanati banin fa sonta dingo ba manson aka ke manta be balati de katu dindingo wati melo ka beddo yaring ababa male bulu walatna malik keno ta karanati malik londo soto jandi malik be sira ngo soto jame o kono ako lonna taworola wala sita kay ko e fana say ni ngaje jama e fana nyanta wala mole jam mi yalon ka ba mali lo tay pour ay ke karanati hani fa muruta nyin ko mo fa manke wasu kumoti ako mastaftaytu ahadan illa staftani ako nenema wala bo moy mobulu nenema wala bo mobulu fol fa muruta nan kan nyin ka ko lan kay jabi wala nyitu kala londo tapala ya teje ayata ni ngani yola bar pour sakaram to kay londo nyin ni ngani yola wala nakata barakoleti nak lumma nga bala kitabo safela tola mu watta mo jamal fana ile kitabo idatake la kitabo safi kitabo to ne kam wata e ko malike e la kitabo safi ka to mu wata lati dol fana ka ta safi e ko mu wata la ko ha ala bolaje fem mi alon ka atake ta pour ala ko betu lajele bar mi ya ke pour fayito anin ka do no mani hasdia wotetula wala tan ka mu wata malik bu ka ko mandi mu wata da malik ka mu wata malik ka to mu wata ol siatale bare kelne fintita wala be dunya ko dol be yemantale ngani yole ala wulula denta ngani yola malik faran ay karamo ken li ngani yola ninta tata ka karamo ka pour un sikari dang un benna la le wuro le be faala wulo kono bara ko tetar la jeel mo si finte ta londo ñi pour ñing kamma si alalo
bare kana ta ka foko dan ka karle kele wonte londoti ni be kawando la fanan kana moteling wonte londoti bare kawando ke kato ko ilafta ka mol bondi filo kono ke samba kando kan wolem londoti Imam Malik ni lota bi duniya dawana ni ko Imam Malik kalon ne ko ni nata fika safelal atele mo fula nyangote min yalon ko le fika bondi ka masailul fenke ka abwa bolondi atele mo fula nyangote bare mbe sontele ko aba male bako woto musole ka kewol dada musole ka kewo topoto musole ka moda da fara ke sama alfati ni wo musol nata iko elafta karamo wala njikatale ko karamo be sollale kat min ka karamo sotondi wolem dindi wolti dindi wolde be musol le bulu nim dindi wolbe musol le bulu musol kon to lafta dindi wole ke karanalati sontale ko nema ko kujang abe yirwalale andu londo fana be sotla janne andu sutro fana be nala janne katu ko musol le beje mbeke woldan lamina wolem nyinti ko nim muso finta kon lafta ka kati ama ko ay kati ñila muso kata e tele mako ali yalo ne ko drogol min ka dum gambia jang jimale ba sabala muso lemba aldin kelle ba sabala ni alla muso ko laftan dingol e kati nali e mako nyamatol te si ala jang nal me mako ni mako ku nyamatol be si alal e be si alal min ka wasiandi tay anin drogo dolo fana be jele ka dolo say ambusuma be jele mi yalon ko dala si tang e ka sorole dala si lulu e ka sorole fasi kol si atam bulu baake mi yewono ñinem woto mi yalon ko lafta ke dingol kulu ni tol ko lafta qur'an wala nak a solata min ba support la pour ça may bete a tontol bulu ngandi ngol katendi to nyala ñing mi sibni ko min be no jang al fo yalla ko fitro al be al buka kunje manta bemba aliena anala fondikel ka nyonyor misro kon fo aka fa tep mankum won be mu fondikel leti manta be ngole manta be mbalem woto hansa o mata be kinigol nak ala mala fo e burka ay ñi musol parendi kal de alla kaje ko da elafta pour idungol fana ye kati wo kato ñe tenteng ñi sate ko no woto asolata kewol fana e bulo laaje alkana je ko kontali yalla sobe yalla mi yalla ko ni yato je nen tal ñon sobe ya sotuno la dulato eta sotuno la dulato e ñom musol dimas e katekol min ken mbe pati kala nyadi mba sobe kunt la nyadi ni yato ko tolla musol wol kon telbe ko do kafun kafula pour kaje ko karam mo sotole a woto ali famma ko ko atuta pour aller support o damale beje kila sallallahu alaihi wasallam nakata jihado la ani musol kata musol kama bejele amanka nyit ko ni musol ka fango mutale pour ka dung ka molfa bare ila do dal bejele wa do beje ni je banketa a kelobe durine musol sa sambano ni min baramata baranyami yalon ka sangatale kewol mam manta ben soto pour kana kamuru pour ka mari ni topoto musol sa topoto nole musol sa topoto nole woto nen tol bi wo jihad sifa teje bar jihad mi be jolum ko ke dingo topoto musol lo ta fana ko mbama ko mbelo la pour ka dingo topoto asolata sopoto la kabo kewol bulu alkalo de nga tentu nga jay kabri musol kon lafta ken wala nak akoy ko ken wo fele sadalo mi yalon ka te burkala wolem sadati mi yalon ko nintol be ngalon nga fere nga sotondi kunu do yen kolle ako ay jamego la korda kono nka ko e millo wole mitati de yekeno min kuntu ye jamego loje wole mitati nka ni fata be wole tarla jele bar min tudaje nak o manke tati abela bana nyam may te ko may malon bare korda ni yalo ne jamego yalo ne ka bela bana nyaadile akonye ko mela ko mo kuntu jande be nyen dula kunta pour ka kay fenkoti mo ñole be jam yalon ko dal korda tawora wala soto jang korda tawor ntol be den taka manane pour ay dula kelindi na pour nga jame won loje ako woyen tol danne ako bara mari fela fata
ala kordal be nyam mabi bala fa damale ala wo korda taw woro nya amanke korda woro korda taw woro abe o kala munela korda taw woro ba kala munela korda taw woro hanne korda kilillo bu woro le beje ibe la bu be la ba kili wo kili mo kin la rango le beje ibe la mi ka wala rango fanan du landing ñine atna na maria jibe ti ñarote damento wolen kaburo ko janni ka kaburo se ke sumande ala jam fo be ñaadile o kola ni e fenke sibiro le laaji be wala sinna ibete dindule damento sanji jeli beje ko data worole woto alkali min kuntuten wala mila sadati alama ay nafa ka ni dingo dindude je nako alif ye baraji tan soto jele dingo di nako alif ite baraji tan soto jele jandabe qur'ano banna baraji jelu asiyata de ila liman yakota kota de dro ila kende ya tenten dingo di na karante je nak ila barajo ka tentende ebe balon e barajo so ni fate ka barajo so le madama wo be jele wo dingo di fa na bota ja tata dawo da karandirola a barajo fanan karate ya fana ku kende bale woto ni alkali o kuntu ka din tolla nak kana so ngayendan ne makunku hanna laptop pour kany dula nyillo alkana momo church bar ala kordal jibe mimbe ne makunku korda o korda keme killing kare o kare korda o korda keme killing ma fako momo keme killing alba fala ko siadal bar korda momo be keme killing korda jalle be ja ha jandi kartan ni fula kala so bandale korda keme kili jandi kartan ni fula kala skili ngoni ni fulo mama mar kili ngo bandale kamil dani pour ya loñe e solata arjana manan tol man sola laba ya soto nyame manak nin tol nga parem ba sot lale amanka nyinti ko abe bula siyatele wallahi nena nga tata ka jamen do yele nte ma lode nka funyo ma dole ya lo ayen commande pour nga kekot balati pour ka jame woni yele a jame woni sotta nyaadi le talibo le be karan wala e ka funyo ma kelim banta e ka funyo ma mi yal ka banta ya je kon to la ka funyo ma fela banta nsa nafano munela momo ala scholarship ko kontu do mandi ya kafo ya kena pour ka jame wala ay itole barajo soto e ka funyo ma barajo soto talibol ya do e ka funyo maye ya lo dame to tel maje dam ko e ka funyo maye barajo soto ntol jandi ngalo be barajo soto dandi ngol be karanale korda keme kiling kare o kare ama fenta annu ka wosoto ni nak aman kolea nali yaji be mene makunku aliyo fara da nani ka ko dula kare karnin atole marta wala nak nin karo fatal tambije nak alek fenko korda nyin ila donation sambana dula kar fana wala nyama isaje ko jandi baje la ko sago fela banta ko do mbeta la jene be kala solo la ndigol be qur'ano karana le bano la le anin kala solo ta fa pare tan kana kuntude o sa so la jofana be nala ni wala anene te kuntula dingol si qur'ano tanka silo nal soto jami yalon kat ta fenke wala mo man tara mo man bataje isaje ko nak ngal nal soto ngabarajo so ngar jana soto barnak miyo miro sambanang atla miro la sambo damma fanango fanamo ka mandala la khair falahu ajr misla fa'il ako miyo mo yitandi ko kendola ifana barajo soto je min abole ko min ya bara musol tonya musu kendole matolti katu jihado te keri min tambita moye na futa dulame yalon ko da duniya be kumande kanga be kilikande e ko mbalanta duniya man la fala katu mala fo me fala wara me fala sama nte lafta la karala ni musol ni ko bi domala tonya jang fem be nyin karola to lol be sukilale ba domo be kelal andum ayna ka jinu wolati mol be siala kata minyinti maka ngo be tambela kata minyinti katu ko bi de sala ko wolem iblis la ko wolem barka bi solata ko kendole nak alay mo tentendiro wole keta dol be jemi yalon ko na diamo ni ka moy le be korda kono e mantara fempe na bari aje ko dal tontenano la janne
iman siya jandi de jandi siya de wala tay bil sey kadu ay mutajele ite futin non bare nkane tuje katu yebo moje ala korda be janola asike jawot nyanya fo fe sama mi yalo kay ba ma ko la pour kadi mbagni fa fodi malon ko nasi la kendo tuje nak ika jahanama le ika hayna jahanama ko nabe abe janola bam fere ke ya bondi na woto fere ke ya bonna woto katu ni ya tuje akata damento jelem dimbati ibe fere ke ya bonna je woto musul mimbe ko nyum musul sifal ka wol sotondi society kono ke ma koy ila kato e tentendi yewo tentendi fana fo e dol fana sawli o kato kono nak akata kulet mi yalo ka ko matale sayin miro fele mi yalo ka fintanande ka je ko karamo nyanta kasoto karanal nyanta soto la jamma famala woto saybe o miro nying mba develop la nyaade fo ngaje ko sotale nak wotanto lebulu bare njekitele ko ne makon kol ba kelo la kato ko fonninkel be bul mi yalo kay sawartale alfal be bul mi yalo ko le kulu musol be bul mi yalo ko be parerine ni mo sabol be kafotale e saje ko laftamina o be kalale abe kalale sayin karamo fele baldala karamo fele baldala ali amira ko nalla de nugol be kata karanalete karandilal be bolal lato me yalo ko be nalla jankara la mi man kata la de moti alla digol le fere ke dal nga londo yurwandi sak qur'an londo la nin kila ko khairukum man ta'allama al-qur'an wa 'allamahu ndul kada men jibe ko karle mo bati ko karle fesata mo beti wala min ko na palaso soto atambitana la fajero la itata yatara bu jangola na tan kisaje ko ala mobile fenke jamalem ndul ka wala jibe kuma yabe wala kono wo mu dunya kuleti kila ba falantole ko khairukum man ta'allama al-qur'an wa 'allamahu amma ko man ta'allama al-qur'an da woto de ako mi fesata to beti mi yalo ko qur'an o karan wo kola natna lo kamol karandala ni atro kal ka wala soto ndi jang mo kendol damal ka wala soto ndi jang ni ko waliyo mi yalo ka ala long asila taala nak aka baro ka ala lafta minna wala waliyoti ngene waliyoti mune waliyoti arabu kamala amanka mande ka kantide amanka suru akante waliyo wala mi ko ala la tero ala la kanu mo ando ala te mo karula na manka min ka tisilo no bantol kami miray ko karimu ka waliyo leti nun to ntol bedin diar wata manen tol fa kuma kalandam folat katu mo jamal beje e kelanda me to kaje ko waliyo wala waliyati woni waliya man kiliyade kare kata kaba e na bi amanke to nyante asibo tale sibo sikenola barakata e na wonte kenola kare sibo dada makanata wasikenola baratata makabi shutola atekenola do sabaka e ka kaba samanante na korda ko ngata wafo keje andu modbe tawafo hoti kaba ka ke fulal min be makka wonene man kaba ne man sorom molbe tawafo la anata nyaade le min be tawafo la kamane tawa wonte waliyoti ani seytani ka baroke wonte waliyoti bare masibo balem de mo kendo leti bare aka turo min to ko wala ka problème oti kari lo tajana lo fulake janne ngake sunnoti ngataje ka lo fulake ji ila o paso ni fata je be mo ne fola lo na kari alota la kari lo fulale keje na lungu sifa sita ka fa ngata ka lo fulo nyinde bayndi jada dinole dinante ngade niwol karando e balu nako munen dinoti nyinte dinoti kari lo tajana alata janne ko je mu barakatu lalti ka taji ta jele mo na batada te sila na beta mala bara atesila sa sida barako jolon tajele ki woto makabe be fala barakola badina be fala barakola kato kila kasi dawada kila sida damento jesike barakat latin paranga sije wonte na jibe barako bo mo isa sotonole mol buka kanya barako mo isa sotonole ala nya islam e fayla sondo mo kono yelo ka ala batu ala lafta mina yew ka mala fi mina yew bulaje wala barakoti wala waliyati ngine yatina nak musulota pour ka kuma nyim bambandi isalon koy tele muskendoti aisha radhiyallahu anha ay mi fasa dino kono mota fonola katni nata kalonal kuma ni saybol lonna bal saybol kono ni ya konti ka foko saba mi alon ko
wala kila la hadiso tanka bake mo sabale wo mo sabo ni ko faki ba yir kala kende kay sa fa ko folo pos wala musoti kila la muso Aisha muna nan ko Aisha kato Abi Hurairah Aisha la karandi hadisa jamala Aisha wala Abi Hurairah karandi and Abi Hurairah Aisha ani Omar la dingo kami fuka Abdullah wala mo sabolti ñinu mo sabol ni ya jibe Aisha aba fan kalam talawat men aje ka fama muslimo leti barona nyanya atele fama dal londola Abdullah fana wala nyama atele fama dal londola Abi Hurairah tongonta wato men nak anin kila balta sanji saba o kola abanta kila banta kabrin kila beleta jumal ka Abi Hurairah karani kila la hadith wala Aisha anin saybe dolla barnak wo musonye la dino la fasa nying ay mo de sambana wala mit ko kay tan la la ko londo manna pour ke wala ko kamala nak ban londo nata pour min pareta pour kata nyini isa sotono o to ni musol ko lafta di ngole karam ngi ma ko di ngole karam abe wala nyama isinaje ko kila sallallahu alaihi wasallam hadisa jamal la jami'a lonko ntol bi na dino timmata wala kam manak musole wo fila ni musol ma wo samana ntol ta kalam tan wala le kila ke ku nyaade le janabola jumala yatan ni tolla musol kila la musol Aisha la hadiso Maimuna la hadiso Ummu Salama la hadiso ani Ummu Atiya e hadisul min samana kanani wala ñun be hadisul jama min ata sene abundala nak ñun la fila bare kila kita moti mi alko ala ya dale e fem fata kunna nak ni ya fo do ya ka ken ndiro ban ya fo kila nak ka jayro le jumale be sonnantol bulu jam na kata ken to tare ya isa fa ko na kata kamota kata ten jumale be sonna wala ntol be be jumale be sonna wala ate kere momi ba fala ko ate kata nyame ma mol ya fo nata ta ka jonkoto ten aka ketenne ay fintina ate kere bare kila le motimi yalon ko ninga o fo ata ka jayro leti mo bu nene ma fil ko ngakuma le fo mi yalon ko kasi ko mole bare te sonna mo yo fo famaye mune atena nak alale ya parendi ko atena tel burka bol kurindi woto fm fo ate kunna nako mu dar solete lesino la mi yalon ka te kala ne ndiroleti bayna mani ya fo doye nak isaje ko sekeno ne ndirolem bar alay kila dale ko aketa mankutole mi yalon ko mankutole kamali mankutole amanke nasote wa alaykum salam woto kamali mankuto ni mi yalon ko ngawota kila bulu ala musolle ya fila ni nata kila ke ku janabo la nyaadile ay sale ya fo Maimuna le ya fo kabri botatu nak musomi yalon ko be adoto waran musomi yalon ko dal amantara adoto ayedebe abe kula nyaadile Ummu Salama la nyin karle o sabo aka kontin be de berulan kanna kontinyo ni saba fa kontin foni mena jaraba ko la nyanta firna le kela ka hara mandi ti afirin fere ke nak jeye dum kono to nak ya junjum o ko la ni o fenga e balo bebe jiyol nak isaje ko sen yatal kabra nyin kan ni ado la ko ni ado le zakun isa kontinyo firin kat ko le mi ko metale kontinyo nyin amam jiyoma ñene yatina ñi hadisi fa fanan ni musul ma woni nin karoke ima bonna ya fam de yalla ne pour nga fam isenyin tarako wo temboto musjama be bulu bi ila janabo man sahaya musjama le be bulu bi ila janabo man sahaya mun kama ni muso tata ay rastade be lunga men wara hana man ke rastati ay continue min de baya jole continue nda jaw yatale na be kurola na be kola na kabuka kunyi sinani akabalo danjang e jiyo dandi jang aya jindi mana jana bobo dale ba amambo ni aje ko kila la muso nyen kanyi nyinin kar sifake pour dino kama aya lon ko jiyo nyanta be na kuma be nyanta be na jiyo la bar nak ni ata nu ko continue nyin mimbe je nak aya sabanya manabe ko din nak fo jiyo siduno je ba ka ha ni ata ko janaba manit munat nak yino ko amanit dino mu ferna be yalon ka so ni atale na ko yo ka safiri wala mi ko mu sota de ben wala aya de be bile
ay janabo soto sutola aya firing o kola ya debe sama ya soto ya firing nabe abe debe do kala wata jibala wala nakaka manit fere ke dal jiyo nyin yedum ila ko kono beteke baraka na kera stati de ntola problème o fana ni ko rasta mol camera ko ka fen tokila continue bala wala mi rasta damalati kila ma fo nyama de kila ma rasta londi mol ka mistake bak nin kany hadiso fasare ka fa ko rasta la na lawul wasal mustawsila ka fa ko rasta kila ma rasta fo de wala kila ma rasta komandi kila ma rasta lo amalo ako momi ala ko yela ko choki yela continue choki ni fendola etele ala ya choki ni munela asike rasta asike fengo fi madama ya choki la ako mu danka moleti ntolle ka fa ko rasta kila ma rasta komandi de rasta mo kilin wo kol kono etele ala jil boro lemba funto bang wara fempenti itele ya choki nak ako be mu danka moleti ni atara ko musona ta pour ka kila nyinin ka atela continue nyin nabe de bero nabe korola nabe kola fasi asafirin banjanda ka akka jobonje fa be nyalile sako mi ya lon ko dal e fenneta ye la continue city ya city nyame famo yalla ko waddo be je city ro nyin katna nak jotte du najele o ben problème olati wo musol be lotale pour ka dino itanni molla dino nyanta kala nyaadile dino la mi ya lon ko tapale ya teje dino la mi ya lon ka sene ya tele dino la mi ya lon ka katitale woto mbesi fere kan nga ya ka o musifal yarhamukallah wa musifa si fere kan nga ya ka wala ñine atna kila sallallahu alaihi wasallam kabirin ayafo ako tunkahul mar'atu li 40 ama foko an fankihul mar'atu li 40 kila ma wofo wo fana mo hadis doleti afasare nyañing abukata ku kila ma foko fankihul mar'atu li 40 ama wofo ako tunkahul mar'a na ko tunkahul mar'a ani fankihul mar'a man kiliya nin tol na daga fasare ka fako kila ko isimu so nyini ku nani kama kila ma wofo ni wofo e kulel e kumale la kila kam yalla ko kila ma fo kila me so andala de ako moka muso kanu ku nani kama moka muso kanu ku nani kama bar kila ma fo ko e muso nani ku ka e muso kanu ku nani kama ako mi atna moka muso futu ku nani wala ka wasab ya futu le katuka dambe beti atale kila ma fo ko yo mu nyine de ya futu le katuko na fulo babulu kila ma fo ko e muso nu nyini mi yalla ko na fulo bala ya futu le katuka nyinyatale munem nyinyati ni e nyini ka munem nyinyati ti so fono ita fono la kaduna na ita fono la do be je te ka famina lungol mi e bali shuto la dol ma woje ni atara ko nyinya molati mol be nyanta woje la ha do be jaay do je katuka sutede wala na yakanu do be jako anyo dala sutede bakante mala fala do be jaay do ta katuka jam fatale do be jako hani kata e baloso do be ja ako balo e baloso de mala fala say munem nyinyati ita lono la oto nyinya man kututala wala na kila ta fole ko futu katuka nyinyati munem nyinyati kila ma ofo ako wali dini ha do be jaba fala ko tenga to mun katuka e dino soto wala na ko madama mo wala musnyino be nyin kuna no kama ay swandi muskilina wala ko ako fals farbi dati din kila ye swandi wala bar nyin du toma sabol be kila me swandala ako e tela ngania an la la fo wala ke sima nyin kuna wala na ko fals farbi dati din taribati adaka ako ni lafta wala nak woto fere ke dina tanyenta dina tiyo ye wota ni wota ibulo ya benne banintol ko kila kon simu so futu kuna ni kama kila maofo kila min tara mol kam ni kon simu so futu kuna ni kama kafiro da ka futu mun kama o kuna no ba ite kam ni je kafiro ka wala ni je bar kila ko pour ni kafiro sifata nyola fere ke muso ni mi ala ko dino babu ni o soto ya bele soto nyine msuandoti mako yekati ni mako yekati sila fanditi mo bulu mi ala ka katita isimi nganya no ye wasala nak min tabeta din kendola mbebe falale wallahi mo jama be jam yalan ko dinnani babul din lulu babul din tambabul hani kilinte jam yalan ko ay qur'ano no yamira ni ko bi kari fadale jumale be lola ke salima salo ke salidi fa jumale
ministre fa ona fa ma fata ministre man sel ndirono dal mamo mamma be jala ministre ya manafa kata te a jarata pour ala moto ki kata kalma mo sambana wolum wala balana ko yara fante la londo nyi ay nene katum fama fele man na fama ma fa ko mo kana o karande taye o karam bar o karam fa nan kane bali ke la dino long o kane balal nyanta fere kala pour ke la dino long ni la dino long akati tale abe ma ko elale ba ni mela dino long nak sama be na problème bale sot la di katu mun kamma nyanta min kele mawle ke nyanta min lo ne mawle long wo tembot nak fe jama ye ndam ni nem to la problème moti dino dum ñone ne teje dino ñone ne teje ya no ya ke nyama imano ima ke nyama te kala dino leti ibe fam feyal woto fitro fela benasila ok fitro fela benasila lafta ngami fonum be o kunna sital ni jola kamala pour ça makama wal fanansa kana fako dal mamoy kat ko jolal me mané ka ko me mansi hanente fam fay ma jen ka fere to fole mamoy woni nak wala kami ne bakunku 83 84 85 87 fa December ana musaw no be kamba be conférence le babe bare emite fajul ko kina kaje be kine babe donc ko kina kan ma kaje be mang diine ko man te ko juk met ko ne ba ko yolle be kam place de diine jaat o jaator jallo won mo juupoe be juke kapan kan na kan ko mana ko le ku jamore ku se ko le ku jabor man ko dar o diine famene ñu lolu wa fo tout juupot hanul banonya sinchalaji puto nganda folio an fana kimbo asen ja place na firem mo ba ja jong no be kanji bo barno wate kala wonem barna bukana ko jalam ko joku nom sikena so mona pongo no jumeni luway yana kala nom di sindela en kala nom banya na chame ma panono jambo kanu re ya problème ano so sumo wana kan kon do namut mo kane ana abajoro diine yola yo ko mi mu forcé no jaat muy jabajoro diine man jon ore maji solay ana forcente muy je betik man do jum bari jana de jambu kan ni ke pakandi sembala pour hadañ len wala njaw mo kane ko retano mamma wona je be kan bandi jak mum ko me ko forcé no maka on men de la mawto o be ka meta anaju ko kon ngane lero bandi ke malta wonna play tok jawri ngula jata mu jawju met kom ko se akene ma ko non mambe baj place ko nyela ko le ko je be ka karang nenu angela jopo mana kana karanga nyamala mbalem ko njal ko ne meto ngani nyomba no mayo te ñom bokk do met kan kané baraja bu kala bu sobe no be fly off lay kon po yoto anosa na jumili mana na ñolo makarang pa karang ye kan nga l'exemple se jupo bare fo menel temi mama ke yaramela de ka kora kolal imam malik ka karanga kola pa mala de nyamala tokku jamare makana karanga bara mon malle ko be ka karanga wala ko mi nyamola malik wana jukumo bangi la bola wana mo karibe nak awji kere ku ñila kola ke jaar won kondi wala kam dal e ko retu lebana malik pamala do jikir mo moy prelon de ko retu lebana bar ma prelon akala manje man kana meno fera na kana ka pour diro wala ku ñolo la ka jupe football de bu ngaram ko ani fanande woji ko bo football li e wote de joko ko man ko nene seras de bu ngaram do leka ko wano jikara man jall me ka jël na kan makam kan ma ka jebe jak imam malik inyama na naji ko mat ko kucci mek nandi karibe nak nana wakana ribe nana ko baje bay sikuras ka mari be nyaba kan ci ma po ma bay sikuras inyama wala jakenti ja ma manje manaje me ka fere o para be ne ko kimi ak de balle takan na karanga de nano mukana akima ko jikara man qur'ano man ko sele ko ajakum ambola bala bu jakum baraw mun ko jiye ko mo fukale woto to mukana be kari be ne aje be ko prene ko be seno nana ma jambaji bu nyaay fere mo jori ben ko karangak kana tupan ko respecté le ko jiko mat ko jiko ji won wiye kemi ko ngon ko bajjo kila na d'accord bar wate kila ba d'accord bo kila bobu bu nokandi bu yite wala fam fam na la ko reto pan ko na ule bodo wala ko me ko re de kammi waje ka kana sofiri to ling pamana ma be kay sen met ko furat non di fo na won ko la kala date la jala ken abba na cengi masala e kon
malika manju tati yo na manju na ne bo ni daga ko retule bana ñu soña bab li nga na foto am jike o mena manja ba manjut no malika ji ko metta man takala de asaf di yalin kamanta je be ka waaf on ju pa mala bana purelo di nyamala bana purelo ko tukuna me ka kura kolil angele anu jukum omde ka war namu di war makan fere mo langle be ngar ban ma baje be juumo ma manji kajom yola imam malik di kammi inyama na bañ met kom ikato ja ma sol ni ma subom wanya ko palo na jebe ka jike ba o sen o rambentol na pare ma seno pare ma uju ko jat let neno ko redia apare ja be boñol be jakka karanga ko wana mo de makan wala kam enyes bu sola bet ko mo rek bona kane o ni wala japara ne gere mu we fompo na kano kala abanya na nyaw jaw ay ko jebe ka kambo de ngaram na sofo met comme angila afourier tukku lebeno kam yalla na commencé ka karanga ko la bu sola bola bu cieño kon angila ya o manja makati rambeno ma sol wonyono woni kunyela ko la tak mbon ko kanyo ko bi ko de arambeno ma punyati mu joji ker tan wujorum kunyela ko la kajem enda skule akama na pantlong ena kane ajanga na kana changale tata jire jisipa jola kuri nyadi ko na akamba na la ko ma ajanga na la ko ma ka karan kondo ka karan moma kondo ko gabara kala ko kotor a me patalak am bakanoer bukane no bakorer ba le bakorer imam maliki nya mala wana kan ba pare do pare ma ndal pare wana kan o ka mo ja parce que ni ko janga ko la ko baba ko kebi bo de l'école yali ko mo sedi ko la ko ba ko kebi awje be sawdi ko janga tu karage ko se ka karang ko ne ka karang bar fu mu jow tok ko jani moy kunyila ko naraku wajo war nji karang bayta se kango nakari ndo anina je ka karandi o anina der nammi mu jodde reñe mono caméra je be sule akaramo bonani ka karandi leno o para jabe cenge ba waje biton je be ka mi jena na ko met ko ba waya sole be ken mu kewndi may ko ba ngona jabi mu je be juk endale yel ndela di projecto banjaka la jokutul baro bakar de ko bena ngolé mu ko seka ke bogu yondo jisim podde ko ni de ko baytu londo ba wakan no pagila karanga ko seka ka karanga ko lil ko seka karanga l'école yoli ku ne dioli mbawto ko nam ja l'école bu kar sa classe soli kajanta la to afa bar fo joto ko dorutu kakur kan may ndal kan ngarlo ku joko sen la kanu yekenta banjaw kilta ko ban wo kilekal mu ngara ko imam malik nyam wala basan ser jike yola jati bu sola bola janda jaw nana kano na man kala ma met comme ta dalo ku mo rakane won jikane na ko met ko akala tan nya anifa bu sola bola kano kana fo man alibi ana wujum po kele be do e to no boño ko boño ko muto bar na ko met comme atiyo na fango fang nan pam wala kan man ko cengor an tanja marcio la jabi wana kane na metta mata ni wana soling de kammi amora na kala sof ma war makarandio apare jabe ro imam malik ngaru tamara yeken ma yo fordio erlo jana chab kuñi la kata karamo na pajalo njoro pamol dal baba jang kondo na bisi e tam na juko ko juko makko rek mom kana ñeb kana berang babe tingre ko bena fi haaje lay ba na pour le jakit di ko ne ko nokel kata ma tala ko jakaranga ko akana distopo yeki ma woji bu kana na kana karanga kon mo kam ko seka ko ngol ne ko topoto ko nyolil makko ne ko kanko ni fanke kajo ngit ndibu sola bolil ngit ndefu joma folil de kemba ko na ko ribo o jikara jade imam malik e nyam wala ma ko romeno ne pagi do pajul ko ribo rakola na seno bu sola bola pamba nay seno manaje mekane ma na fa kajo yeki na fa duniya bromelio tout bar pankam papa di nyam ko jamo jam mangi la kana karanga pa kana karanga toja papam cebo be yete bon nyam bola bulero eta kana karanga mambaj koyum to ko jani nyaayo be yete boburo nak pam wala be yete bulero tikema pam wala koyum bajana kana karanga mokam sofaling monu baja ko yela kaje meka karanga kololal ka kana ko fama ko na faade mama nan anu sana kete broka bi tubu tingo e banu jebe be jimi baraja ko yon wa fono feejir wo feejir fo mo wonne anyele wonne anu bajo waji me ko wala met ko pam wona keket ko mi rabbe no duwe pambo semba bamban ko mi rabbe no duwe e nyaam nakeket ko mi rabbe no duwe nyambo semba la bamban ko mi rabbe no duwe andu ent jabangi la jakar ngangle ku karankati english ka jupe ko bokok fan ka karankati islami kayinen bar nak manu sama rejo ka kana fero ma maji dina yola wo fo mo teñi di wala tout o amma kala english o english kem na karanga na jumet ko mo dine botumo bulero ajeje kamade bel na party time na jona nak na makka mos committee bu jabe kana mos committee no
nan war mu kara mu mañ diine o karawut ujeje ko bana nurita o mañ diine wa fam no ma be kan mos committee yala ko administrative misra pujo to ka man sa mangara wa nyakaram to makar la ministre ba ha awanyan ma karamut nan no jo kana ministre fa kano nyama jebe kana kana no ko ma mu kana ministre misra bo fuku kile mu manje diine be won seddi kanga na kala mon topoto rayo mo kam met kan madrasa no pare anya me baje met kan baje nen ko karanga kan ko mte lewne ni lunde di ko baje na failo ngane ko seka ko de ngonde neri ngolal hada billahi tawfiq wa sallallahu alaihi wa sallam Pardon, ya bang, barakum ko la jak nakama kompona hamu manjutalo jar la jamana dal amisi ase kamay dal andew abugo nakamo la le mo ko risnis mo ko digal nako ajala jeri jana ku d'accord man na se ko woni ba dina kala kete mo ana manjuto de sukela ko man tara man tabi sun daga da sun daga malagana arasta man ajal jama ke tan ma di manjuto fere fa jara bisin ba ko sey be on kala man na bisin na ka tu fukko ko la ma fu ko do ko do bisin na ko mo la ko leji ko ta bisin ana na wa na ko fere wala sarta be fi jere be ya la ko yo baraka ako sami atoka mari akala continue tigo ngai ko continue ni atra ko kewle kumunyi islam e mindi ala jo kusa male imma ayala continue yilli aya nunku wara aya mesa aya betemben wara aya bula warna banna wala kisade basa kom aya sanfa e nyinya islam ya sola wala amani atra ko musole kufula le babulu ye ka dum so manya na ko ni amanya na mesula para sa continue ni ndebe ay nyinya waram aya ko ay nyinya wanda male be ka tuje nak abale ko nyama to ko le amanke di mo ma ko so anda amanka ta